sada kerina tinepa. Senina ras turang, sope denga sibenaken kerna kebaktinta, kebaktin wari Minggu. I bas wari enda mari dage ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata si ringan bas Kinirajan Surga, bujur sehken kami man baNdu, Tuhan. I ja enggo taruhkenNdu kami ku rumahNdu si badia enda, lit bas mejuah-juah ate kami bas wariNdu si badia enda, erkebaktin Minggu, gia kami erkebaktin Minggu i bas rumah kami masing-masing. Tapi enda la ngurangi kerna uga pengarak-ngarak Tuhan nandangi kegeluhen keluarga kami masing-masing. Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, Kam tetap si nemani ngarak-ngarak kami kerinana, terlebih-lebih kerna pertua kami sebagai liturgis, bage pe pendeta kami. Kam tetap si masu-masu ia, pasu-pasuNdu pe persikapenna, gelah banci pe isehkenna kataNdu man kami kerinana. KataNdu e jadi ciken tendang kami, banci ilakoken kami kerina tengah-tengah kegeluhen kami. Kerina kami si muat bagin i bas kesempaten enda, baik song leader, liturgis, organis, bage pe tim video, kerina endesken kami man Tuhan. Tuhan si masu-masu kami kerinana. Benaken kami dage kebaktin kami, kebaktin Minggu enda, reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus, pematang kegeluhen kami. Amin. Salom, juah-juah man banta kerina ngawan perpulungen GBKP kilometer 7, i japa pe kita ringan i bas paksa enda. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, Majelis Runggun ngataken mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas situasi pandemi COVID-19 enda, tetap denga kita erbahan kebaktian i bas jabu-jabunta sekalak-sekalak. E maka tetaplah siiahken kerina seisi jabunta, gelah ras-ras kita ersembah man Tuhan i bas wari Minggu si badia enda. Meriah ukurta ngawan di perpulungen GBKP kilometer 7, perbahan lit waluh jabu senina turangta ngakuken kinitekenna man Tuhan. Tandana kita sada rarasen i bas Tuhan Yesus Kristus. Jadi silakoken lakon peridin mbelin, aloken ras peridin kitik i bas ibadah Minggu si badia enda. Mari tetap sitotoken kerina ngawan perpulungen Tuhan i bas GBKP kilometer 7 enda, gelah tetap megegeh ras mejuah-juah. Bengket me kita ku bas kata penaruh. I bas gerejanta GBKP minggu enda igelari Minggu Kemenangen Kuasa Dibata nandangi kuasa kegelapen. Kemenangen Dibata i bas kerina kuasa-kuasa si lit i doni enda. Subuk si teridah bage pe si la teridah. Subuk si jadi kebiaren man manusia. Enda me sada dalan man banta tole, nginget maka Dibata mpetangkas diriNa selaku Dibata si sada, si patut isembah. La lit Dibata si deban, seakatan Ia ngenca. Marilah siaminken i bas kegeluhenta, Siendesken geluhta man baNa, segelah Ia erkuasa nandangi kita, dingen kita ipengasup guna ngelawan kuasa-kuasa si lit i doni enda. Tuhan menang, kita menang. Haleluya. Amin. Perpulungen ni Tuhan, mari ras kita kerina tedis, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 339, si nibabai song leaderta. I bas gelar Dibata Bapa si njadiken sinasana, AnakNa Jesus Kristus si jadi Tuhan ras Juruselamat doni enda, ras Kesah Si Badia si tetap erdahin guna nelamatken doni enda. Dibata enggo engkelengi doni enda, keselamaten enggo iberekenNa man banta, gelah kita pe nehken perdamen man kerina isi doni enda. Amin. Enggo ietehndu kata si peseh Dibata man kalak Israel, e me Berita Si Meriah kerna perdamen arah Jesus Kristus, e me Tuhan si erkuasa nandangi kerina si nasa lit. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Tuhan, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 272. Dibata si erkuasa i bas kerina si nasa. Ngerana Dibata, janah enda me kataNa, "Aku kap Tuhan Dibatandu, si maba kam ndarat i Mesir nari, inganndu iperbudak. Ola isembahndu dibata-dibata si deban, tapi sembahlah Aku. Ola ibahanndu gana-gana ntah gambar-gambaren kerna kai pe si lit i datas langit, i doni, ntah pe si lit i bas lau i teruh doni. Ola kam erjimpuh man gana-gana ntah pe ersembah ku je. Sebab Aku kap Tuhan Dibatandu si percimberu. Asa kai kalak si ernembeh ate man bangKu, Kuukum ia ras anak-anakna, seh ku kesusuren si peteluken ras si peempatken. Tapi tetap Kukelengi kam si engkelengi Aku ras ngikutken undang-undangKu, seh kempak meribu-ribu kesusuren. Ola ipakendu gelarKu guna tujun si jahat, sebab Aku, Tuhan Dibatandu, la banci la ngukum asa kai kalak si nalahgunaken gelarKu. I bas kerina kai si enggo ibahanndu, tuhu Kam me Dibata si sada, Dibata si erkuasa, i bas kerina kegeluhen si erkesah i doni enda, o Tuhan. Sipuji Tuhan erkiteken kuasaNa alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 202 ayat 1 ras si peduaken. Bengket kita ku bas responsoria kinata kinilangasupen i bas nggejapken kuasa Dibata. Dibata setia kap i bas pedah si enggo ibelaskenNa. IdapetiNa nge ndia anak-anakNa si setia i bas kinitekenNa? O Tuhanku, o Dibatangku, megati Kam kami ersebar ate, i bas nimai penampatNdu, i bas kesusahen ras kebiarenku, ngaku aku maka megati kutundalken kuasaNdu i bas geluhku. O Tuhan, alemi kal min aku. Kinigenggенgen mabai manusia ku bas kemenangen, tapi kalak si la setia bene kap. Erkiteken pengajuk doni enda, subuk erta, kuasa, erga diri, ras kesehaten, megati kami la setia man baNdu. O Tuhan, alemi kal aku. Dibata kap si Mada Kuasa, la lit kuasa si ganjangen asa kuasaNa. KuasaNa maba kegeluhen dingen kejuah-juahen. Megati aku la ngasup mbedaken kuasa Dibata ras kuasa si deban. Piah geluhku enggo ikuasai dosa. Kuakap kesangapen kepe liah, kuakap pasu-pasu kepe tulah, kuakap kedamen kepe kebenen. Alemi kal aku, o Tuhan. Bengket kita ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng si ujungi, mari sipindo pengalemi dosa, alu ras kita muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 440, bagin si pemena ras si peteluken. Berita pengalemi dosa. Sieteh maka seh kal belinna kuasa Dibata erdahin i bas kita si tek man Kristus. Kuasa si erdahin i bas kita e bali ras kuasaNa si mbelin, si ipakeNa asum Ia mpekeke Kristus i bas si mate nari, janah ipekundulNa Ia arah kemuhenNa i bas ingan si meganjangna. Kuasa Kristus e ndauh kal ganjangen asangken kerina kuasa, pemerentah, ras penguasa si la teridah, dingen ganjangen asangken kerina pemimpin ras tuan-tuan si la teridah, janah pangkatna ganjangen, asangken kerina pangkat si terbelasken, subuk i bas paksa enda, bage pe i bas paksa si reh pagin. Tole nina Tuhan, "Marilah maka sidungi cakapta enda. Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu, kam mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas. Adi kam erkemalangen man bangKu, ipanndu me kai si mehuli ulih taneh enda. Tapi adi ilawanndu Aku, mate me kam ipan pedang." Sipuji Tuhan erkiteken dosanta enggo ialemiNa. Alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 423, bagin si pemena ras si peduaken. Perpulungen si kelengi Tuhan, seh me paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas padan si ndekah nari, Kitab 1 Samuel, bindu 16, ibenaken ayat 14 seh ayat 23, bagenda Kata Dibata. Daud i bas istana Saul. Saul enggo itadingken Kesah Tuhan, janah isuruh Tuhan kesah si jahat nakiti ia. Nina suruh-suruhenna man bana, "Ieteh kami maka kesah si jahat si isuruh Dibata sangana nakiti kam. E maka, o raja, perentahkenndulah man kami suruh-suruhenndu enda, gelah idarami kami kalak si beluh engkuit kulcapi. Adi reh kenca kesah si jahat e, banci ikuitna minter kulcapina, maka malem ka akapndu mulihken." Iperentahken Saul man bana kerina, "Darami man bangku kalak si beluh engkuit kulcapi, jenari baba ngadap man bangku." Sekalak i bas suruh-suruhenna nari ngerana nina, "Isai i Betlehem nari lit sekalak anakna si beluh kal engkuit kulcapi. Ia pe sekalak si mbisa, janah mejile rupana, ngasup erperang, janah seh kal beluhna ngerana, Tuhan ras ia." E maka isuruh Saul piga-piga kalak persuruhen ndahi Isai guna nehken katana nina, "Suruhlah Daud anakndu si ermakan biri-biri ndahi aku." Isuruh Isai minter Daud ndahi Saul. Isuruhna pe Daud maba sada kambing nguda, sada kelede guna maba roti, ras sada guci si bahan i bas kuling-kuling nari, dem isin lau anggur. Reh Daud ndahi Saul, janah jadi me ia sekalak suruh-suruhenna. Seh kal ate Saul ngenana man bana. E maka ipilihna Daud jadi si nggantiken senjatana. Kenca bage itenahken Saul berita man Isai nina, "Ngena ateku Daud." E maka pelepas ia tading i jenda jadi suruh-suruhenku. Mulai jenari adi reh kenca kesah si jahat si isuruh Dibata ndahi Saul, minter ibuat Daud kulcapi jenari ikuitna. E maka lawes kesah si jahat e ernahangna akapna, janah malem ia mulihken. Terjeng jenda kata Dibata, ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Mari ras kita ertoto, sope kita megiken kebenaren Kata Dibata i bas wari Minggu si badia enda. Isehken kami bujur man baNdu Bapa i bas wari Minggu enda, banci kami kerinana kebaktin bagi situasi ras kondisi kami paksa genduari. Lenga kami pulung kerinana i bas rumah pertotonNdu, tapi kehadirenNdu i bas tengah-tengah jabu ras kegeluhen kami la pernah ibatasi ruang ras waktu. E maka ersembah pe kami rumah nari ntah i ja gia kami paksa genduari, tetap ngena ateNdu i bas pusuh kami si metedeh jumpa ras Kam. Ate kami pe megiken kataNdu ngerana Kam man kami, Bapa. Kerina kami enggo sikap ndengkehkenca, bere gegeh man kemahenNdu nehkenca, alu kuasa Kesah Si Badia. I bas Kristus Yesus kami ertoto. Amin. Perpulungen si mehamat, kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi khotbah i bas wari Minggu si sendah ibuat i bas Padan si Mbaru, Markus 5 ayat 1 seh 10. Ogeken kami bagenda katana. Ipepalem Yesus sekalak si setanen. Seh me kalak ndai i lepar Dano Galilea i daerah kalak Geraseni. Nusurkenca Yesus i perahu nari minter reh sekalak jelma i kuburen nari. Si reh e setanen janah ringan i kuburen-kuburen. Enggo piga-piga kali igariken tanna ras nahena alu rante besi, tapi icedakenna ras iertapina rante e, perbahan seh kal gegehna, ise pe la ngasup nangkap ia. Suari ras berngi ia erdalan-dalan i kuburen ras ku das uruk-uruk. Nderkuh-nderkuh ia janah itemtemina bana alu batu. Kenca idahna Yesus i dauh-dauh nari, kiam ia ndahi Yesus, janah isembahna. Alu sora megang nderkuh ia nina, "O Yesus, Anak Dibata si Meganjang, kuga atendu aku ibahanndu? Bas gelar Dibata, kupindo maka ola aku isiksandu." Ikatakenna bagenda sebab enggo megati iperentahken Jesus man bana, "Setan, laweslah i bas ia nari." E maka isungkun Jesus ia nina, "Ise gelarndu?" Erjabap ia, "Gelarku si Meribu-ribu, sebab nterem kami." Alu meseksek, ipindo setan-setan e man Jesus, gelah ola ia ipelawes i bas daerah e nari. Seh i jenda sehna pengogen Kata Dibata si jadi palas khotbah, janah tema si enggo isikapken gerejanta, Jesus mpelawes setan. Mejuah-juah man banta kerina, bapa nande turang teman senina, i bas wari Minggu si sendah, enggo kita bengket ku bas Minggu Kuasa Dibata, menang nandangi kuasa kegelapen. Minggu enda nuduhken maka i bas tengah-tengah doni enda ras kegeluhenta, lit dua kuasa si terus erperang, kuasa Dibata ras kuasa kegelapen. Kuasa kegelapen e kuasa okultisme, tah pe kuasa iblis, kerinana si erlawanen ras kuasa Dibata si terang. Janah perlu sieteh maka arah Minggu kuasa Dibata menang nandangi kuasa kegelapen, maka lit bas kita kepastin maka i bas gelar Dibata si isembah kita arah Jesus Kristus, e ngenca dalanta menang guna naluken kuasa kegelapen enda. Janah sidah ndai palas Kata Dibata, dua bagin, si jadi palas khotbah i bas Markus 5 ayat 1 seh 10, maka sekali jadi Jesus ras ajar-ajarNa lawes ku daerah Geraseni. I bas bahasa si deban megati ka lit Gerasa ntah pe Gadara, ya. Enda kerinana sedalanen nge ertina, sada ingan nge enda, janah i jenda ipakena alu terjemahen Geraseni. Jadi enda enggo kenca Jesus ras ajar-ajarNa ngepar i Dano Galilea. Seh ia i daerah Geraseni, minter nina i je reh sekalak si setanen, ringan i kuburen-kuburen. Jadi, kalak si setanen enda disidah inganna lebe i bas ingan si labo semal ingani manusia, i bas ingan kalak si enggo mate, em i kuburen. Endam curak kalak si setanen i jenda. Janah enggo piga-piga kali ia igariken nina. Jadi cukup megegeh begu si reh enda. Adi ndai gelarna legion nina ndai, ya, enda meribu-ribu banna i bas terjemahen Karona. Cukup megegeh. Buktina i jenda maka sidah tupung ia irante pe ertapen banna rante. Adi si nin enda cukup ngeri nge enda jumpa kita ras kalak si bagenda. Rante pe banna ertap, perban ia seh gegehna nina. Jenari sori berngi ia dalan-dalan. Jadi la lit kemna, la lit ngadina. Dalan-dalan ia ku jah ku je, bayangken i jenda megegeh ia, dalan-dalan nderkuh ia, temtemina bana selu batu. Jadi cukup ngeri nge enda adi siidah, adi dramaken pe mejin nge enda ngendinsa kalak si setanen enda ndai. Tapi kenca idahna Jesus nina, ndarat i perahu nari, nusur i perahu nari, minter ia kiam sembahna, ayat 6 i jenda, ya. Isembahna, alu sora megang nderkuh ia nina, "O Jesus, Anak Dibata si meganjang, kuga atendu aku ibahanndu?" Jadi siidah kekelengen i Tuhan, kalak si setanen enda sembahna Yesus. Banci kin Iblis nembah Dibata? Kira-kira penungkunenna. Tentu penembahenna i jenda labo bali ras penembahen kalak si tek. Sebab engkai adi sioge Johanes 8 ayat 40 seh ayat 44, Iblis e perbual, janah bapa kerina kalak perbual. Jadi adi Iblis e perbual, penipu, Iblis itu adalah penipu, ya, ras bapa kerina kalak penipu. Jadi ise penipu? Bapana Iblis. Enda ikataken i bas Johanes 8 ayat 40 seh 44. Berarti kai pe si ban Iblis, e nipu, labo si tuhu-tuhu. Lit kin kuasana? Jelas lit, jenda pe jelas sidahken bas pustaka. Kuasana pe mejin i jenda. Kita adi sitemtemi dagingta lu batu, mungkin mesui dingen sakit kita mis. Tapi i jenda siidah maka Iblis e i bas piga-piga dampar teridah lit kuasa ras gegehna. Tapi ia kai si ilakokenna jelas nembah pe ia i jenda, labo nembah tuhu-tuhu. Tapi pasti lit sura-surana kai, tandaina ise si reh e. E maka ndai jelas katakenna, "O Yesus Anak Dibata si meganjang, kai atendu?" Sebab itehsa Iblis enda siidah, maka itehsa kai dahin Yesus, janah itehsa maka Yesus e Anak Dibata si meganjang. Jadi Iblis saja ngeteh, ula kari kalak Kristen la tehsa si e, ya. Iblis tandaina ise Yesus. Jadi Iblis itu mengenal Yesus. Dia tahu Yesus itu Anak Allah yang Maha Tinggi. Jadi kita pe siidah arah enda melala kari pelajaran siidah, janah pindokenna, ya, ipindokenna maka ula ia ipelawes i bas ingan e nari. Ya, ipindokenna. Adi siperdiateken i jenda, isungkun Yesus ia nina, "Ise gelarndu?" Erjabap ia, "Gelarku Meribu-ribu." Bas terjemahan Indonesia, Legion nina, ya, Legion. "Gelarku Meribu-ribu," nina i bas ayat si pe-9-ken. Alu meseksek ipindo setan-setan e man Yesus gelah ola ia ipelawes i bas daerah e nari. Janah kedungenna adi sioge seterusna maka ipindona gelah ia ipelawes man babi-babi si lit i je. Adi sioge i bas ayat 12, meseksek pemindon setan ndai man Yesus, "Suruh kami ku babi-babi ah, gelah iseluki kami ia." E maka ibereken Yesus bagi si pindona, lawes setan-setan e, iselukina babi ndai, janah lebih kurang 2000 babi e minter kiamen megulang ndabuhen ku dano mate gedap kerina i je. Jadi kekelengen ni Tuhan, siidah i jenda maka kedungenna ipelawes Yesus Iblis tah pe setan e i bas kalak si enggo ndekah iselukina, si enggo ringan ia i kuburen-kuburen, si enggo jadi kebiaren man anak kuta. Aku kubayangken maka lanai bo kalak pang ndeher ku kuburen-kuburen enda, janah lanai bo kalak pang bagi si ingan-ingan si biasa ku bas daerah ingan tading kalak si setanen enda. Cukup maba kebiaren man jelma si nterem i bas paksa si e. Jadi kekelengen ni Tuhan, siidah i jenda lit dua perkara si penting. Si pertama, maka Yesus alu agenda tunggal, ya. Adi sinin Jokowi lit syarat megati banna, adi lawes ia ku sada daerah, si lang-langna telu dahin min kudahiken nina. Nah, jarang Jokowi nggit agenda tunggal, adi reh ia ku Medan enda pasti banna dahin si deban piga-piga agenda gelah ula rugi waktu ras biaya si ipakena, presidenta cirina i bas presidenta si gundari. Tapi Yesus i jenda lawes ia ku daerah Gerasa, adi jenda, daerah Geraseni, ya. Maka agendana tunggal. La kin teh Yesus lit jah kalak si setanen, janah justru adi sinin i je, justru perban teh Yesus lit jah kalak si enggo ndekah menderita, maka ngepar ia ku daerah Geraseni. Janah pelawes setan gelah ulanai menderita, endam siidah ndai. Maka Yesus dem keleng ate, janah keleng atena man sekalak jelma. Ergan sekalak jelma i lebe-lebe Yesus asangken 2000 babi. Ya, asangken 2000 babi siidah i daerah Geraseni ndai. Ergan i mata Yesus sekalak jelma. E maka adi lit kalak jera, ya, bagi Yesus harga, ya, seorang manusia yang diselamatkan melampaui harga seluruh harta-harta yang ada di tengah-tengah dunia. E maka siinget Lukas bindu 15, maka adi lit sekalak jelma si jera. Ketika ada seorang yang bertobat, ribuan malaikat-malaikat bersorak-sorai. E ngatakenca kai? Em siidah maka Yesus reh ku Gerasa perban meherga akapna, lit kalak si enggo menderita, ikuasai setan, si enggo ndekah ia menderita ras mbabai kalak si deban pe lit bas kebiaren. Si peduaken maka kuasa kata-kata Yesus naluken kuasa setan, janah ia mpelawessa ku babi-babi si ermakan paksa si e i je, si sangana ipermakani paksa si e, si sekitar 2000 babi i je. Jadi kekelengen ni Tuhan, Yesus ngenca naluken kuasa Iblis. Ya. Di luar Yesus, e kerina kamuflase. Di luar Yesus, labo tuhu-tuhu lawes. La tuhu-tuhu lawes. Umpamana, adi lit nina dukun si beluh pelawes begu, keluar dari mulut harimau, masuk ke mulut buaya. Labo pernah begu e lawes tuhu-tuhu. Tapi kuasa Iblis e tetap ngelilit. E maka, nindu adi lit kalak erdukun-dukun, pasti dia terhisap ku bas okultisme. Okultisme. E maka kalak si enggo erdukun-dukun, dia sulit sekali konsentrasi mendengar firman. Sulit sekali berdoa dengan khusyuk. La banci ertoto alu lit lalap penyangkalen bas pusuhna. Ya. Roh penyangkalen e lit bas pusuh kalak si ikuasai kuasa kegelapen. E maka, sada ngenca kuncina, sungguh-sungguh untuk menerima Kristus menjadi Juru Selamat. La lit si deban. La lit si deban. Labo lit ise pe ngasup pelawes begu selain Yesus. Janah siidah kekelengen ni Tuhan, Iblis, ya, setan, begu, tah kai ge si ban gelarna, macam-macam kap gelarna. Adi jenda ndai legion. Legion. Adi bas suku Jawa pe melala gelar, ya, gelar Iblis. Lit Mbah Jenggot, ya, Genderuwo. Bas suku-suku Jawa, bas suku Jawa, ya. Kalak Papua lit kang Suanggi nina, Papua. Begu kang e. Adi bahasa Nusantara si itandai bas Indonesia enda, melala denga istilah gelar begu, me bage jin, pocong, tuyul, mbakyul, tah kai deh bagelah. Macam-macam gelarna. Tapi perlu sieteh kari, ya, bas kalak Karo umpamana. Bas kalak Karo pe melala gelar begu, sebab agama Karo pemena agama perbegu. Agama perbegu, maksudna agama perbegu perban kalak Karo mberenda, tek maka jelma si mate tendina jadi begu. E maka gelarna agama perbegu. Ya. Agama perbegu. Jadi, filosofi mate sieteh ijuk jadi buk, tulan jadi batu, daging mulih ku taneh, kesah mulih ku angin, dareh jadi lau, tendi jadi begu. Jadi, tendi kalak Karo enda, i bas kepercayaan Karo pemena, kerinana jadi begu, e kap maka banci kita perumah begu. Perban tendita jadi begu. Saja beguna tergantung uga ia nggeluh. Jadi uga nggeluh kalak Karo nai, tergantung uga ia kidekah nggeluh, bagem kari beguna. E maka adi mate sada wari bas kalak Karo, megegeh beguna. E maka bas kalak Karo gelgel, mate sada wari e jadi begu jabu. Mate erlanggar umpamana, ya, mate bas bertin, e begu-begu si megegeh. E banci jadi begu jabu nina kalak Karo. Langa adi enggo ndekah sakit, la banci jadi begu jabu. Sebab adi enggo ndekah sakit, beguna pe gelarna begu kayat-kayaten. Jadi begu kayat-kayaten enda, perban ia enggo ndekah sakit, beguna pe lemah. Beguna pe lemah. Reh corona bage, begu si lemah. Tapi kai si maksudken i jenda, dah kam melala begu, lit begu menggep nina, bas kalak Karo enda. Begu menggep, begu nungkir-nungkir. Begu mentas, begu kuta kalak mentas arah kutata. Melala gelar begu. Si biarna kal kalak Karo begu ganjang. Enda bosna kuakap, maka begu ganjang enda labo kalak Karo ngenca mbiar. Kuidah bas buku-buku Nusantara enda, Hampir kerina kalak nandai Begu Ganjang, asalna Sumatera Utara nina. Ya. Taneh Karo nari kangko pe bagelah. Begu Ganjang enda begu si biari kalak. Jadi kai ertina kekelengen ni Tuhan? Kerina begu enda kai pe, begu ganjang, begu gendek, ya, tuyul, mbakyul ndai kerina, jin, kerina e kompak. E si perlu sieteh. Labo lit perpecahen e, e maka ula kari kita siakap Iblis e banci erperang, lang. Ise ngatakenca? Yesus ngatakenca. Jelas kal ikataken Yesus. Maka i bas Matius 12 ayat 25 seh 26 nina, "Adi kin kerajan Iblis e erbelah-belah, enggo ndekah sontar." Jadi Iblis e kompak. Jadi melala kang kelebihenna Iblis ya. Ula kari siakap Iblis e la lit kelebihenna. Kelebihen Iblis salah sada kompak. Jadi Iblis labo pecah. Iblis la pecah, kompak. Janah Iblis e pentar. Maka beluh nge rusur ngatur strategi. Iblis kompak, ya, pentar, cepat, la pernah kisat, maka mejingkat Iblis e. E kap kelebihen-kelebihen Iblis kerina mejingkat. La pernah madat matana Iblis. Ula kari akapndu hari Minggu e kari enggo madat matana, enggo sedap siakap ku gereja. Lang, ku gereja pe kita ikut-ikutna. Em jingkatna ia. Ku ja pe kita mejingkat ia, rajin kal Iblis e. Rajin. Ku ja kin akapndu la ikut-ikutna kita ya. Ku ja pe kita ikut-ikutna. Mon-mon ku gereja kita, leben ia seh asa ita. E maka bas inganta kundul e pe enggo kundul ia je mon-mon. E maka begiken khotbah mesera mon-mon siakap begiken khotbah. Lang do kam nonton YouTube, banci erjam-jam jelma tahan. Erjam-jam jelma iluh-iluhen nonton YouTube, bas HP. Ase ngenca. Pendeta kan dua si galangna, madat matanta megi-megi khotbah ia. Perban kai? Em Iblis, la kin atena sebab si biari Iblis kata Yesus, firman Tuhan. E ngenca imbangi Iblis, ya, e ngenca imbangna. E maka kekelengen ni Tuhan sendah tuhu-tuhu ipersingeti man banta. Ula kita kena tipu Iblis. Kuasa naluken Iblis sada ngenca adi kita nggeluh ras Yesus. Siapa hidup dalam Yesus? Adi nina Martin Luther, adi bas kiniteken, rende rohani saja kita, la pang Iblis ndeheri kita. Tapi dengan iman, ya. Rende saja. Jadi Iblis enda nalukenca nggeluh ras Yesus ngenca, ya. Nggeluh ras Yesus ngenca. E maka adi nggeluh kita ras Yesus, kuasa Iblis e banci sitaluken. Labo gegehta nalukenca, ya. E ka maka keliru nge adi lit pandita umpamana iakapna ia ahli Iblis. Lang, si ahli Iblis e Tuhan. Janah Tuhan alu kuasana nge, labo lit kuasa pandita adi la kin bas Tuhan nari. Sekalak pandita la ngasup naluken Iblis adi la ia nggeluh bas Tuhan. E maka arah e kita ibabai sendah, maka ula nari kita ragu. Ya, sangap kal kita si nggeluh nandai Tuhan. Erkiteken Yesus ngenca naluken kuasa Iblis. Siidah ndai uga Saul. Raja Saul enggo kenca tadingken Kesah Dibata, enggo setanen nina, enggo rusur iseluki kuasa gelap. Sada ngenca tambarna paksa si e, emkap adi Daud ipetikna kulcapina. Teneng Raja Saul, perban ia enggo tadingken kuasa Dibata. Jadi asal tadingken kuasa Dibata kita bagi Saul ginta, sekerajangenta. Adi labo kita nggeluh bas Kesah Dibata bagi Saul, la tenang, stres, mbiar. Engkai maka tenang Saul sanga mainken Daud kulcapi? Ndai ikatakenna jelas bas ogen pemena, perban Daud e nggeluh bas Tuhan. Jadi kita si nggeluh bas Tuhan mbabai ketenengen, tapi kalak si la nggeluh bas Tuhan, geluhna la lit ketenengen. E maka sendah bas minggu kuasa Dibata menang naluken kuasa gelap, ula nari kita kena tokoh, ula nari kalak Kristen nggit kena tipu, ula lit kam perbinaga pengelaris, gelah laris binagandu, adi si nguda-nguda pake susuk, gelah mejile kam, kerina e penipu, kerina e hanya tipu-tipu iblis. Gelah bayak kam bagenda ban, gelah laris kedendu bagenda ban, gelah naik jabatenndu enda pake. Kerina e bual, janah adi bereken Iblis sada pemerena, pasti lit tumbalna. Sebab Iblis la pernah gratis. Si lang-langna tendite enggo tagangina. E maka, adi tendite enggo tagangina, enggo kita jadi sikerajangenna. Ula kal ndigat pe kita nari nggit itipu Iblis. Nggeluh bas Yesus ngenca tambar. Sebab Yesus ngenca bagi ndai pelawesna, "Lawes begu, lawes setan," nina ndai. Maka lawes begu i bas kalak si setanen i Gerasene ndai. Jadi kekelengen ni Tuhan, maka meriah kal ukurta kemenangen e lit bas Tuhan Yesus. Janah e Tuhanta. E Tuhanta. Tuhan ningen e erti Tuhan Kurios, Ia si empuna aku. Ula nari kita nggit adi gelgel, pernah kita erdukun-dukun, pernah kita ndabuh ku bas kuasa gelap, e masa lalu. Tapi gundari aloken Yesus, nggeluh bas pusuh. Kai pe kebiarenndu, sebut nama Yesus. Inget kuasa Yesus. Maka teneng kita, janah i je sidatken kemenangen, lanai kita ikuasai kuasa kegelapen adi sepenuhna ukur pusuh ras kerina kulanta ersembah tuhu-tuhu man Tuhan. Meriah pe ukurta, ya, hari ini juga ada teman kita, saudara kita yang akan dibaptis, menerima baptisan kudus daripada Tuhan. Baptisan adalah tanda anugerah Tuhan. Anugerah artinya kita menerima secara cuma-cuma. Kematian Kristus itu adalah anugerah terbesar bagi setiap orang berdosa. Dan di dalam baptisan kita menerima pengampunan dosa. Air, ya, yang mengalir di tubuh kita menjadi simbol bagaimana kasih karunia Tuhan membersihkan setiap dosa-dosa yang pernah kita lakukan. Dan kita menjadi anak-anak Tuhan karena anugerah Tuhan. E maka lit ka kam si ialoken pe i bas wari sendah. Maka ialoken kam i bas gelar Tuhan, ngatakenca keleng ate Tuhan, mulihken, idakep Tuhan kam, ijemput Tuhan kam, jemput i bas erti irangkulna kam. Janah, "Anakku, kam sikerajangenku seh rasa lalap," nina. Malem kal atendu, sialoken pe bas wari sendah ras kerina anak-anakta pe si peridiken jadi anak-anak Tuhan. Sangap kal anak-anak si kitik-kitik nari enggo sikerajangen Tuhan. Nterem kal kalak Kristen la ngidah bahwa keselamatan itu diawali dengan anugerah. E maka leben nge anugerah sialoken. Mengapa dibaptis anak-anak di GBKP? Karena teologia GBKP, anugerah mendahului perbuatan. Perkuah ate lebe sialoken angkatna kita, maka sieteh mehuli. Labo mehuli kita lebe, maka jadi anak ni Dibata, lang. Perkuah ate neng lebe sialoken arah kematen Yesus, anak-anakta pe ikut dat perkuah ate, perban bapa nandena. Ia enggo tek man Kristus, anakna pe ikut dat janji Tuhan. Janah baptisan kecil akan digenapi di dalam sidi, ngawanken pagi ia. Jadi baptisan ras ngawan sada paket. Katawari aku kena adi ia kitik denga, kenca pagi mbelin. Tapi anak-anak nari enggo ia sikerajangen Tuhan. Ula kal lit hak orang tua, hak orang dewasa menimai anakna mbelin. Mate ia kelang-kelang nai, sikerajangen ise ia. Anugerah itu tidak dibatasi umur, tidak dibatasi waktu. E maka anugerah mendahului keselamatan, perbuatan. E maka kita bas gerejanta lit peridin anak-anak. Lit kalak enca mbelin maka peridikenna, lang. Itu mengandalkan perbuatan. Kita mengandalkan anugerah. E maka bas perkuah ate anak-anakta si kitik pe ipebelin-belin i bas kiniteken. Terpujilah gelarna seh rasa lalap. Janah malem ateta kita kerina jadi anak-anak Dibata arah kuasa ras keleng ate Kristus Yesus Tuhan. Ras kita ertoto. Bujur Bapa, kataNdu enggo begiken kami. Pasu-pasu kataNdu, o Tuhan, gelah banci ipakeken kami, maka kuasaNdu belinen asa kuasa kegelapen, kuasa iblis setan si lit i doni enda, e maka rembak kami ras Kam, menang kami erkiteken kuasaNdu. I bas Kristus Yesus kami ertoto. Amin. Mari, kekelengen ni Tuhan, radu ras kita kerina tedis. Marilah siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhan. Dari reh Kesah Si Badia, tubuh dur si nguda-ngudana, si cokelaman tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu, mate jenari nusur ku doni kematen, peteluren keke i bas si mate nari, nake ku Surga, pernuneh kam Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, i jenda reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. E maka paksana kita ngendesken persembahenta man Tuhan. I bas kita ersikap Kata Dibata i bas Lukas 12 ayat 23, "Sebab ergan nge geluhndu asa pangan, dingen ergan nge geluhndu asa uis. Nehenlah perik ka, la merdang la rani, la lit lumbungna, tapi bage gia man nge ia ibahan Dibata, kam ndauh ergana sangken perik-perik e." Tupung siendesken persembahenta, mari radu ras kita rende i bas 343. Mari ras kita i bas pertoton persembahen ersapatta, ertoto kita. Bapa si ni Surga, ise kami kin maka ngasup mere man baNdu? Igejap kami kerina si lit bas kami bekas pemereNdu, janah sada bagin pemereNdu iendesken kami tanda pengataken bujur, alokenndu dingen ipasu-pasundu erguna i bas dahin pelayanen gereja Tuhan. TambahiNdu pasu-pasuNdu ras rejeki arah kerina pendahin kami, Gelah ngasupna kami mereken si mejile metunggung man bandu, terlebih geluh kami ras perukuren pengerana perbahanen kami, jadi persembahen si nggeluh i lebe-lebendu tep-tep wari. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami, ngataken bujur sada minggu enggo taruhkenndu kami, sada minggu si reh enda pe temani dingen taruhken kami i bas kerina kegiaten-kegiaten kami, subuk i bas gereja, subuk i bas keluarga kami, i bas pendahin kami sekalak-sekalak, kerinana itemanindu. Pasu-pasundu kerina kemahenndu, si ngelai pe i bas tengah-tengah runggun enda, pandita kami ras keluarga, BPMR, pertua diaken kami, emeritus kami, raduken pe kerina pengurus PJJ kategorial Moria Mamre Permata KKR, ras kerina pe anak-anakndu si ngelai i bas wari Minggu si sendah, emkap liturgis, pengkhotbah, song leader, organis, si nikapken tim-tim IT, kerinana Tuhan. Rikut pe ras anak-anakndu, kemahenndu, si enggo nikapken kerinana banci terlaksana acara kebaktin kami enda, terpuji termulia Kam kerinana arah kegeluhen serayanndu, bage pe pasu-pasundu kerina perpulungenndu i bas tep-tep sektor, tep-tep jabu, tep-tep pribadi, keleng ate Tuhan njayamsa kerinana. Secara khusus totoken kami kemahenndu pandita kami pe Keliat, si enggo piga-piga paksa ia arus cuci dareh Tuhan, janah enda totoken kami gelah tetap ia megegeh, tetap berekenndu semangat, kiniteken pengarapen si nteguh, janah la pernah ia kote erkiteken Tuhan si tetap nemani ia, raduken ras kerina keluarga pe pasu-pasundu. Bage pe kekelengen kami nande Libra beru Ginting, i ja Bapa alu pusuh ras ukurna si ersembah rusur man bandu, nikapken bunga i bas gereja kami enda, enda pe jadi sada persembahenna si merim i lebe-lebendu. Malem ate kami nandangi kerina persembahenna pe, terpuji termulia Kam, katawari paksa pe arah ia, pasu-pasundu simpar arah kerina kegeluhen ras isi jabuna, ermulia tetap Tuhan. Bage pe nini Karo Jandri, i ja enggo ngadap man Tuhan, apulindu kerina, o Bapa. Kerina keluarga si tadingken, o Bapa, radu ras kekelengen kami kerinana si tadingken orang tua kami, jenari banci pe, o Bapa, megegeh ia i bas Kam, terapul ia i bas Kam erkiteken pengapul si rehna i Surga nari. Bapa, bage pe kentisik nari piga-piga anakndu si bakal ngaloken tanda, subuk tanda peridin si badia, man si mbelin, si kitik, raduken pe aloken, kerinana ipasu-pasundu, jadiken kerina kekelengen kami tetap setia man bandu, ersembah man bandu, janah ndatken perkuah atendu katawari paksa pe i bas geluhna. Terpuji termulia Kam arah kerina kekelengen kami, si peridiken ras si aloken i bas wari si sendah. Arah Kristus Yesus kami ertoto man bandu. Amin. Perban enggo atendu, o senina turang, mindo peridin si badia, ipersingeti lebe Kata Dibata man bandu. Ideheri Jesus ajar-ajarNa nina, "Enggo ibereken Dibata Man bangKu kerina kuasa i Surga ras i doni. Laweslah ku kerina bangsa manusia. Bahanlah ia jadi ajar-ajarKu. Peridiken i bas gelar Bapa, gelar Anak, ras gelar Kesah Si Badia. Janah tole ikataken Tuhan, ise tek dingen iperidiken terkelin kap pagi, tapi ise si la tek, ia pagi iukum. Bagian yang pertama adalah menekankan bagaimana kasih karunia Tuhan yang telah mengutus setiap orang percaya untuk mengabarkan Injil ke seluruh dunia, untuk menjadikan setiap bangsa, segenap bangsa, untuk menjadi pengikut Kristus. Tanda peridin ngatakenca, ini adalah merupakan tanda baptisan. Yang pertama, maka kita ras anakta tubuh i bas dosa, i teruh pernembeh ras kemeneken Dibata, maka erkiteken si e kita la banci atan i bas Kinirajan Dibata, pala kita tubuh peduakaliken. Sebab tentu enggo ietehndu, maka asum kita iperidiken, kita ipersada ras Kristus Yesus. Ertina peridin e mpersadaken kita ras kematenNa. I bas kita iperidiken e, kita enggo mate ras ikuburken ras Kristus, gelah bagi Kristus ipekeke i bas si mate nari, i bas kemulian Bapa bage me kita nggeluh i bas kegeluhen si mbaru. Artinya adalah kita manusia, setiap manusia itu hidup di dalam dosa. Dan kasih karunia Tuhan melalui Kristus Yesus yang telah memanggil kita untuk menjadi anak-anak-Nya melalui baptisan. Di dalam baptisan kita bersama Kristus mati, turut mati, mati di dalam dosa, dan seperti Kristus bangkit pada hari yang ketiga, bahwa setiap orang percaya itu bangkit seperti Kristus bangkit dari antara orang mati. Artinya kita bersama Kristus mengalahkan dosa-dosa di dalam hidup kita. Si peduaken, peridin e tanda perkuah ate Dibata man kalak si perdosa kerna pengalemi dosa, penangtangen idur kematen dingen idur Iblis nari, gelah kita daten kegeluhen si rasa lalap i bas kemulian Dibata. Nai lit piga-piga kalak i bas kam si bage. Tapi genduari kam enggo ibersihken i bas dosa-dosandu nari. Kam enggo iserapken jadi sikerjangen Dibata. Kam enggo iperembakken ras Dibata arah gelar Tuhan Yesus dingen arah Kesah Dibatanta. Melalui baptisan setiap dan setiap genap dosa kita sudah diampuni Tuhan. Karena dosa itu upahnya adalah kematian, dan kematian Kristus itu telah membayar segenap dosa-dosa kita. Si peteluken, peridin e tanda bengket ku bas perpulungen Kristen, bage me pe kita, subuk kalak Jahudi bage pe kalak Junani, subuk budak bage pe kalak bebas, enggo iperidiken alu Kesah si sada e ku bas sada kula, ibahan Dibata maka kerina kita enggo minem Kesah si sada e. Yang ketiga, baptisan itu menghantarkan kita untuk masuk ke dalam persekutuan orang Kristen, orang percaya. Jadi melalui baptisan bahwa setiap kita telah menjadi satu tubuh di dalam Kristus. Setiap orang percaya di seluruh dunia menjadi satu tubuh di dalam Kristus. E maka kusungkun kam i lebe-lebe Dibata i tengah-tengah perpulungen enda. Si pemena, tek nge kam man Dibata sada, Bapa, AnakNa Yesus Kristus ras Kesah Si Badia? Si peduaken, tek nge kam maka aminna erkiteken dosandu, kam i teruh pernembeh ras kemeneken Dibata, tapi erkiteken kinitekenndu man Tuhan Yesus Kristus, keri kal ialemi Dibata dosandu? Si peteluken, atendu megiken janah ngikutken alu tutus Kata Dibata si seh man bandu arah Pustaka Si Badia? Si peempatken, erpadan kam alu penampat Dibata, maka asa gegeh pemeteh ras buatenndu lit nanggung-tanggungenndu i bas perpulungen enda, sebab i bas gereja enda kita ngawan gelah erbelangna ras reh ulina kinirajan Dibata, dingen terpuji gelar Dibata. Adi tuhu bage atendu, nindulah, "Tuhu bage ateku." Dage o senina ras turang, adi enggo tuhu atendu tersinget man bandu, akuken dage kinitekenndu i tengah-tengah perpulungen enda, nindulah, "Aku." Osi Ade Haryati, kuperidiken kam ku bas gelar Bapa e, ku bas gelar Anak e, ku bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. E maka, ersikap-sikap kam si aloken. O kam kekelengen ni Dibata, sendah kam ialoken mulihi, bengket ku bas perpulungen Yesus Kristus. Meriah kal ukur Dibata ngidah kalak si enggo meteh dosana, ikatakenNa man bana, "La ngena ateKu kerna kematen kalak si jahat, tapi maka jera min ia gelah nggeluh." Tandana maka kam tetap i bas padanndu mulih ku perpulungen Tuhan Yesus, dingen erpadan kam maka lanai atendu nadingken gerejaNa. Akukenlah kinitekenndu, kerinana kam i tengah-tengah perpulungen enda, nindulah sekalak-sekalak. Nake ku surga. Amin. E maka, aloilah penungkunen si kusehken man bandu i lebe-lebe Tuhan Dibata, dingen i tengah-tengah perpulungen enda. Si pemena, tek kam man Dibata si sada Bapa janah AnakNa Yesus Kristus, janah man Kesah Si Badia. Si peduaken, tek nge kam rikutken Kata Dibata si nipelajari kam, maka aminna erkite-kiteken dosandu, kam i teruh pernembeh ras kemeneken Dibata, tapi erkiteken kinitekenndu man Tuhan Yesus, keri kal ialemi Dibata dosandu, janah maka arah Ia ngenca dalan ku kegeluhen si rasa lalap. Si peteluken, erpadan kam maka kidekah geluhndu, nggit kam ngelawan dosa, jenari megiken ras ngikutken Kata Dibata si tersurat i bas Pustaka Si Badia, padan si ndekah ras padan si mbaru. Si peempatken, erpadan kam alu penampat Dibata, maka asa gegeh pemeteh ras buatenndu lit nanggung tanggungenndu i bas perpulungen enda, sebab i bas GBKP enda kita ngawan, gelah reh belangna ras reh ulina Kinirajan Dibata dingen terpuji gelar Dibata. Adi tuhu bage atendu nindulah, "Tuhu bage ateku." Sekalak-sekalak. Siria Rosari Sinurat, ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus i tengah-tengah Gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Si Elprina beru Ginting, ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus i tengah-tengah Gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Si Nikolas Bangun, ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus i tengah-tengah Gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Si Potipar Tempasta, ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus i tengah-tengah Gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Si Dedi Syah Putra Ginting, ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus i tengah-tengah Gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Si Monika beru Keliat, ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus i tengah-tengah Gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Si Anita beru Sembiring, ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus i tengah-tengah Gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Si Yusnita beru Sinulingga, ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen Tuhan Yesus i tengah-tengah Gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Man bandu, bapa nande, si naruhken anakndu ku bas peridin si badia enda. Erpalasken Kata Dibata isingetken maka dosa enggo ngkenai kerina manusia i bas doni enda arah sekalak manusia, janah dosa e maba kematen. Erkiteken si e kematen e enggo ngelangketi kerina manusia, sebab tep-tep kalak si enggo erdosa. Tapi arah peridin si badia kita iatanken mulihi ersada ras Dibata, sebab arah peridin e kita itanemken ras Kristus, gelah bagi kekeken Kristus kita pe ipegeluhken mulihi i bas kegeluhen si mbaru. Peridin e tanda perkuah ate Dibata man kita si perdosa kerna pengalemi dosa, penangtangen idur kematen dingen idur si Iblis nari, gelah kita ibenarken. Peridin si badia bekas persuruhen Kristus kap, jadi tanda bengket ku bas perpulungen kalak Kristen. Man anak-anak si kitik denga pe atanken ngaloken tanda peridin e, sebab man bana pe esah padan Dibata, bagi si sehkenNa man Abraham, maka ia me jadi Dibatana ras seh ku kesusurenna si arah pudi. Dibata ndilo kita ras anak-anakta gelah rembak ras Ia. Terlebih pe enggo sieteh uga Yesus Kristus tutur keleng ate man anak-anakNa alu namaken tanNa ku babo takalNa. Arah peridin enda Tuhan mereken KesahNa si Badia man anakta, guna nampati ia i bas kegeluhenna, gelah tetap ngasup mpermuliaken Tuhan, janah kenca lit pengangkanna, iakukenna me pagi kinitekenna. Erkiteken si e maka kam orang tua, rutang ngepkep anakndu ku bas pengajaren agama si iaturken gerejanta. E maka kusungkun kam lebe, i lebe-lebe Dibata ras i tengah perpulungen enda, si pemena. Tek nge kam man Dibata si sada, Bapa, AnakNa Yesus Kristus ras Kesah Si Badia? Si peduaken, tek nge kam maka man anakndu pe esah padan perkuah ate Dibata arah Tuhan Yesus Kristus? Si peteluken, erpadan kam alu penampat Dibata, ngepkep anakndu alu tutus, ngiahken ras naruhken ia ku bas pengajaren kerna Dibata, kerna Kata Dibata, gelah itandaina Tuhan Yesus? Adi tuhu bage atendu, nindulah, "Tuhu bage ateku." Osi Aletta Paleri Rejeki. Kuperidiken kam ku bas gelar Bapa e, ku bas gelar Anak e, ku bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. O Sri Bintang Anggreni beru Saragih Munte. Kuperidiken kam ku bas gelar Bapa e, ku bas gelar Anak e, ku bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. O si Anda Aryo Pinem. Kuperidiken kam ku bas gelar Bapa e, ku bas gelar Anak e, ku bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Si Keira Josefa Ajip Pinem. Kuperidiken kam ku bas gelar Bapa e, ku bas gelar Anak e, ku bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Mari ras kita rende Kitab Ende-endenta nomor 299, bagin sada ras telu kari siendeken. Mari ras kita ertoto. Enggo ialokenndu anakndu jadi sikerajangenndu, Tuhan, subuk arah peridin mbelin, peridin kitik ras aloken. Malem ate kami, Bapa, meriah kal akap kami, erkiteken kami kerina atan jadi anak-anakndu. Labo erkiteken beluh kami, labo erkiteken kiniulin kami, tapi erkiteken perkuah atendu, enggo angkatndu kami, janah enggo alokenndu kami jadi anak-anakndu, jadi sikerajangenndu. Ajari kami kerina tetap setia man bandu segedang-gedang kegeluhen kami. La pernah kami nggit nadingken Kam, Tuhan, sebab Kam Juru Selamat kami. Seh rasa lalap, seh rasa lalap. Bage pe, o Bapa, pasu-pasundu, gelah kiniteken kerina anak-anakndu paguh i bas ngalaken kerina perbeben nggeluh, la ia surut erkiteken Kam. Kerina si enggo ikut serayanndu guna ngajarisa sedekah enda, guna pesikapsa, guna banci nikapken kerinana, seh maka enggo peridiken mbelin, peridin kitik ras aloken kerina anak-anakndu enda, pasu-pasundu kerina serayanndu arah bekasna latih, bekasna ngerdangken benih Berita Si Meriah man kerina anak-anakndu enda. Bagem Tuhan, kegeluhen kerina anak-anakndu enda endesken kami ku Kam, Tuhan si tetap nemanisa, seh rasa lalap, seh rasa lalap. I bas Kristus Yesus kami ertoto. Amin. E maka siendesken persembahan khusus rende kita i bas 471 Kitab Ende-endenta. Mari ras kita tedis kerinana, sisehken perpadanenta man Dibata. Tuhan tetap setia ncidahken kuasaNa man kalak si tetap saber dingen paguh i bas kinitekenna. Erdahin-dahinlah Kam, Tuhan, i bas kegeluhen kami, gegehilah kami, kuasailah kami, gelah kuasa si deban la bengket ku bas geluh kami. Nina Dibata, "Lanai lit kuasa si ngasup ncedaken bangsaKu, subuk guna-guna, ntah pe kinigurun, sebab Aku kap Tuhan si erdolat." Bagi Kam enggo njagai Israel arah kerina kuasa kegelapen, e maka genduari tek aku, maka la lit kuasa guna-guna, bage pe kinigurun si banci naluken aku, sebab aku sikerajangen Jesus Kristus. Dibata ndilo AnakNa gelah sitatang-tatangen bagi Ia enggo natang kegeluhen manusia. Ras-ras kita, erpadan kami, Tuhan, ilawan kami me kuasa si gelap, sebab tek kami, Kristus si enggo naluken kerina kuasa gelap lit i bas diri kami. Guna peteguhi perpadanenta, rende kita sekali nari 425. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan ninta dage, O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami bakan bas percuban, tapi olangilah kami bas si jahat nari. Sabap Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si la. Amin. Berkatlah ku tengah-tengah doni si dem alu perbeben enda, tetapkenlah ukurndu nggeluh i teruh kuasaNa, dingen alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Kekelengenku, la ersibar ngarak-ngarak geluhndu. Kukawali kam, kupegegehi ras kupasu-pasu me kam i bas ndalanken si ngena ateKu. Aku si njamin ras nikapken keperlunndu. Aku tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Amin. Mari ras kita ertoto sekali nari, ertoto kita. Tuhan, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, Bapa kami si badia, si itandai kami arah AnakNdu Yesus Kristus, i bas enggo dungna kerna kebaktin kami, ngataken bujur kami man baNdu. Kerina lakon si enggo ilakoken kami, terlebih kerna peridin mbelin, lakon peridin kitik, bage pe aloken kerina enggo erdalan alu mehuli. Rikut pe pendeta kami si enggo nehken kata man kami kerinana, enda pe banci ipakeken kami Kata Dibata e i tengah-tengah kegeluhen kami, pribadi lepas pribadi. Kam pe si tetap masu-masu serayan pendeta kami enda, rikut pe pertua kami sebagai liturgis. Pasu-pasuNdu tetap maler kempak ia, ngasup tetap ia pembarken Berita Si Meriah i tengah-tengah doni enda. Bujur Bapa, man kerina si muat bagin i bas kebaktin minggu kami enda pe endesken kami man Tuhan. E me kerna song leader, organis, sound system, bage pe kolektan, rikut pe tim video, kerina endesken kami man Tuhan, ngasup tetap ia ndalanken kerina dahin-dahin si iampeken man bana. Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, sirang mulih gia kari kami bas rumahNdu si badia enda, Tuhan si pejumpaken kami ras keluarga lit bas mejuah-juah. Sisa wari enda pe endesken kami man Tuhan, Tuhan sekawal kami. Bujur Bapa, enda me pertoton kami, reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus, pematang kegeluhen kami. Amin. Mejuah-juah man banta kerina.